Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam cov txiv tsoom mloog tsoom saib sawv daws tag nrho nej txhua txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj lub sij hawm caij nyoog rov qab los mus koom nrog rau kuv Dab Neeg Hmoob dua. Nyob li hnub no mas kuv Dab Neeg Hmoob kuj rov qab muaj lub caij nyoog los npaj tau zaj dab neeg Tuam Leej Kuab ntu 422 ntawm no yuav coj tuaj tham pub rau peb mloog. Nyob li ntu no mas kuv ntseeg tau hais tias yog ntu uas nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws nej tos tos thiab cia siab mloog ntsoov seb thaum twg mam li txog ntu no. Yog li ntawd ntu no mas kuv yuav los tham txog yawg Nkawj Toog uas yog yawg Tswv Kav tus kwv uas tau tawm tsam swb Tuam Leej Kuab. Yawg Tswv Kav raug Tuam Leej Kuab muab ntes coj mus kaw rau hauv dab teb, tiam sis yawg Nkawj Toog tau khiav dim, khiav rov qab mus rau sab Maj teb mus kawm nws yawg Koob peb zaj txuj khawv koob uas yog peb zaj kawg nkaus, kom lub caij nyoog ib xyoos puag ncig rov qab los tim xyoo, yawg Nkawj Toog mam li rov qab tuaj pauj kua zaub ntsuab, tua seb puas tau Tuam Leej Kuab, thiab seb pab puas tau nws tus tij laug uas yog yawg Tswv Kav dim hauv dab tuag teb rov qab los rau saum neej no dua ntxiv. Yog li ntawd nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws, nej ua lub siab ntev los nrog kuv Dab Neeg Hmoob, peb sawv daws soj qab mloog nyob li ntu no mus li ib nyuag pliag tom ntej no, seb ntu no kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Yog li ntawd cia kuv Dab Neeg Hmoob muab pib xws li tom ntej no. Lub caij lub nyoog khiav ceev heev, tib pliag zoo nkaus li ib ntsais muag xwb. Lub sij hawm caij nyoog twb kiv rov qab los mus txwm ib xyoos. Lub sij hawm ib xyoos thaum yawg Nkawj Toog rov qab los mus rau sab Maj teb los mus kawm nws yawg Koob cov khawv koob lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd mas yawg Nkawj Toog kawm tau nws yawg Koob peb zaj khawv koob kawg nkaus ntawm lawv tsev neeg ntawd uas yog lawv yawg Koob yog tus txawj thiab yog tus qhia pub rau yawg Nkawj Toog kawm. Peb zaj khawv koob no mas yog peb zaj uas txaus ntshai, thiab yog peb zaj khawv koob uas tsis tau muaj leej twg txawj los dua li. Zaj ib mas yog zaj khawv koob ntaus nrig ciaj zeb, ho zaj thib ob mas yog zaj khawv koob ntaus nrig hloov txuj, ho zaj thib peb ntawm no mas yog zaj khawv koob ntaus nrig hloov caij nyoog. Zaj khawv koob ntaus nrig ciaj zeb no yog hais tias tus neeg txawj ntawd ntaus raug leej twg lawm, tus tib neeg ntawd tsis dhau peb hnub xwb, nws lub cev yuav maj mam khov ciaj ua pob zeb ces kawg tuag mus. Zaj khawv koob thib ob uas yog zaj khawv koob ntaus nrig hloov txuj ntawm no, zaj ntawm no mas yog ib zaj yog tias tus tib neeg txawj ntawd siv ntaus raug leej twg lawm, muaj peev xwm hloov tau tus tib neeg tod cov txuj los yog rau yus cov. Yog tias tus tib neeg tod heev tshaj yus lawm, yus siv zaj khawv koob no ntaus raug nws tib nrig xwb, nws cov khawv koob uas heev tshaj yus cov ntawd muaj peev xwm los mus yog yus cov, thiab yus txawj tib yam nkaus li tus tib neeg sab tod lawm ntag. Ho zaj khawv koob thib peb uas yog zaj khawv koob ntaus nrig hloov caij nyoog ntawm no, yog tias tus tib neeg tod nws yuav txawj npaum li cas los xij, txawm tias nws twb muab koj ntaus koj sab tshuav tuag xwb los kav liam, tiam sis yog tias koj siv kiag zaj khawv koob no muaj peev xwm ntaus raug tus tib neeg ntawd tib nrig xwb, lub caij nyoog muaj peev xwm hloov rov qab mus yog mus pib rau puag tom ub tuaj dua, mas yuav ua rau yus paub thiab ceev faj hais tias tus tib neeg ntawd yuav ntaus li cas tuaj rau yus, thiab yuav ua rau yus paub hais tias tom ntej yuav tshwm sim muaj dab tsi dua ntxiv. Mas peb zaj khawv koob ntawm no yeej tsis tau muaj leej twg txawj los dua li, tsuas yog yawg Nkawj Toog yawg Koob tib leeg thiaj li txawj xwb. Yog li ntawd nws thiaj li qhia pub rau yawg Nkawj Toog tau kawm nyob rau hauv sab khawv koob. Mas lub sij hawm caij nyoog ib xyoos ntawd yawg Nkawj Toog mas ceeb laj tos kawm tiav nws yawg Koob peb zaj khawv koob no, thiab ceeb laj tos tau tuaj mus pauj kua zaub ntsuab tua kom tau Tuam Leej Kuab kawg nkaus li. Tiam sis thaum lub sij hawm caij nyoog ib xyoos txwm nkaus ntawd, mas ua rau yawg Nkawj Toog siab liab khiav, siab mas ntaus nruas daws maj heev, twb xav tuaj mus muab Tuam Leej Kuab tua kiag hmo ntawd lawm xwb. Yog li ntawd nyob rau hmo ntawd yuav tsaus ntuj, nyob rau ntawm yawg Nkawj Toog lawv qab zog kuj muaj ib tsob ntoo them maum loj loj muaj li ob puag nyov ntawd. Yawg Nkawj Toog thiaj li mus sawv rau pem nram tsob qab ntoo nrad tig ntsia tuaj mus rau sab teb chaws uas muaj Tuam Leej Kuab lawv nyob. Mas yawg Nkawj Toog ntsej muag liab vog chim siab heev li, twb xav ya kiag tau tuaj mus muab Tuam Leej Kuab tua kiag lawm xwb. Thaum lub sij hawm yawg Nkawj Toog sawv rau ntawm tsob qab ntoo them maum ntawd xav xav txhij xav txhua xav txog lub sij hawm tag los uas Tuam Leej Kuab muab nkawd ob kwv tij ntaus thiab tua, thiab tau muab yawg Tswv Kav xa coj mus kaw rau hauv dab teb lawm. Ho yawg Nkawj Toog mas tau muab siav ciaj pauv siav tuag thiaj li dim rov qab los mus txog tsev. Thaum yawg Nkawj Toog xav xav tej no ib pliag yawg Nkawj Toog mas chim heev. Yawg Nkawj Toog thiaj li thaub ncho pem toj no txheev kiag nws yawg Koob zaj khawv koob ntaus nrig ciaj zeb tshuab kiag rau nws lub nrig, ntaus tib teb tsob ntoo them maum ntawd ua nws ua zog koog, ces khaub ceg ntoo thiab nplooj mas zeeg ntshaw poob tib toog saud los mus. Yawg Nkaj Toog rov qab loo los mus rau pem tsev no tau peb tag kis, yawg Nkaj Toog rov qab tuaj mus txog rau puag nram tsob ntoo them maum loj loj nyob rau nram qab zog nrad xwb. Ua cas tsob ntoo them maum ntawd mas twb khov ua pob zeb tawg tag, vau mas tawg cuag nkaus li dab tsi ntawd rau puag nram kwj ha lawm xwb. Tsob ntoo them maum ntawd mas muaj peev xwm ciaj ua tej nplaim tej nplaim pob zeb mas khov cuag nkaus li dab tsi. Thaum ntawd yawg Nkaj Toog thiaj li paub hais tias nws yawg zaj khawv koob lub nrig ntaus ciaj zeb no mas yeej tsis yog dog dig kiag li. Thaum lub sij hawm caij nyoog ntawd yawg Nkaj Toog thiaj li rov qab los rau pem tsev no. Nyob rau hmo ntawd ces yog hmo caij nyoog uas yawg Nkaj Toog tus yawg koob tau teem caij ntsib yawg Nkaj Toog ua hmo kawg, vim tias yawg Nkaj Toog tau kawm nws yawg koob cov khawv koob tiav tag lawm. Ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas lawv yawg koob yuav tau ploj thiab yaj mus, yuav tsis ntsib tsis pom nyob rau hauv sab khawv koob ntxiv lawm. Lub sij hawm caij nyoog nyob rau hmo ntawd txog ntua rau yav ib tag hmo, yog hmo uas lub hli nrov nrab qaim hli nrig uas yog peb Hmoob hais tias hmo xiab 15 ntag. Nyob rau hmo ntawd yawg Nkaj Toog thiaj li muab kiag nws yawg koob ob txwm kuam coj los txawb kiag zoo nkaus li ob rab kub nyuj ntawd. Yawg Nkaj Toog thiaj li taws kiag ib tug tswm ciab rau sab pem tuaj loo nram no zaum txheev kiag khawv koob, hu tuav kiag nws yawg koob lub npe xwb. Yawg Nkaj Toog yawg koob thiaj li tshwm plaws nyob rau hauv ob txwm kuam hauv. Yawg koob thiaj li txawm hais rau yawg Nkaj Toog hais tias, Me tub, hnub no mas koj kawm tiav kuv cov txuj ci khawv koob tag lawm. Kuv yuav tsis muaj txuj tsis muaj khawv koob dab tsi qhia rau koj lawm. Peb tsev neeg no mas cov txuj cov khawv koob yog cov heev dua ntais thaum ub nyob rau Suav teb lawm. Tsis muaj leej twg yuav txawj cov txuj zoo npaum li peb cov no. Yog li ntawd hnub no koj kawm tiav tag lawm, mas kuv ntseeg hais tias koj yuav tsum mus pauj tau kua zaub ntsuab xwb xwb li. Tiam sis koj tus yeeb ncuab uas yog tus Tuam Leej Kuab ntawd mas yeej tsis yog ib tug neeg dog dig thiab. Lawv caj ces tsev neeg Tuam ntawd puag thaum ub nyob rau Suav teb, nyob rau Mongolia teb, lawv kuj yog ib tsev neeg uas muaj txuj thiab heev kawg nkaus li. Tsuas yog tias lawv tsis tau sim nrog peb tsev neeg no xwb. Tiam sis hnub no kuv twb qhia tag kuv cov txuj rau koj lawm. Koj yuav tsum rov qab mus pauj kom tau kua zaub ntsuab thiab tso kom tau koj tus tij laug uas yog yawg Tswv Kav rov qab los kom tau xwb xwb li. Vim tias tam sim no koj tij laug uas yog yawg Tswv Kav mas nyob tau raug tsim txom heev li. Peb hnub twg mas hauv ntuj tawg yuav raug hluav taws muab hlawv ib zaug twg, mas koj tij laug Tswv Kav txhua txhua peb hnub mas yeej tsis dim li, yuav tsum raug hluav taws muab hlawv ib lwm dhau, mas mam li rov qab tsheej ciaj neeg dua xwb. Yog li ntawd koj yuav tsum maj nroos mus tua kom tau tus Tuam Leej Kuab ntawd, es tso kom tau koj tij laug yawg Tswv Kav rov qab los xwb xwb li. Txij no tod yog tias koj tua tau tus Tuam Leej Kuab ntawd lawm, koj thiab koj tus tij laug uas yawg Tswv Kav neb yuav ciaj ua ob tug neeg uas heev tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no. Yuav tsis muaj leej twg cov txuj yuav khov npaum li neb lawm. Thaum lub sij hawm yawg Koob hais li ntawd rau yawg Nkaj Toog tag, yawg Koob thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Me tub, kuv peb zaj khawv koob ntaus nrig ntawd mas koj yeej kawm tiav tag lawm. Zaj khawv koob ntaus nrig ciaj zeb mas koj twb sim lawm thiab. Tiam sis tseem tshuav zaj khawv koob ntaus nrig hloov txuj thiab zaj khawv koob ntaus nrig hloov caij nyoog. Zaj khawv koob ntaus nrig hloov txuj mas nyob rau peb sab teb chaws no yuav tsis muaj cov neeg txawj txuj rau koj mus sim lawm. Tiam sis zaj khawv koob ntaus nrig hloov caij nyoog, koj muaj peev xwm sim tau. Koj xav kom leej twg sim nrog koj los yeej sim tau tib yam nkaus nyob rau peb sab teb chaws no, vim yeej tseem muaj cov neeg uas txawj dog dig rau koj sim zaj khawv koob no. Yog li ntawd mas ua ntej koj yuav mus tua tus Tuam Leej Kuab ntawd, mas koj yuav tsum sim zaj khawv koob ntaus nrig hloov caij nyoog ua ntej tso, koj mam li mus na, kom koj tau siv kiag lawm, thiab siv kiag los ntawm koj tus kheej lawm, mas koj mam li mus sim nrog tus Tuam Leej Kuab ntawd. Thaum lub sij hawm caij nyoog tiv tes tiv taw lawm, koj siv thiaj li tsis yuam luav. Thaum yawg Koob hais li no tag, yawg Nkaj Toog thiaj li txawm hais rau yawg Koob ntxiv hais tias, Ua li ntawd los mas yawg Koob, tiam sis thaum ub koj tau hais rau kuv ua ntej thaum wb yuav kawm peb zaj khawv koob no hais tias, tom qab thaum wb kawm peb zaj khawv koob no tiav tag, koj mam li qhia kev caiv kev cim ntawm peb zaj khawv koob no rau kuv ua tub no. Tiam sis hnub no wb twb kawm tiav tag lawm, ua li ntawd koj ua yawg Koob koj nco puas tau lawm ua li peb zaj kev caiv kev cim nyob rau ntawm peb zaj khawv koob no yog dab tsi tiag? Thaum ntawd yawg Koob thiaj li txawm hais rau yawg Nkaj Toog hais tias, Me tub, hais txog peb zaj kev caiv kev cim nyob rau ntawm peb zaj khawv koob no, mas kom koj nco ntsoov hais tias muaj peb yam kev cim kev cai na. Txoj thib ib, koj tsis txhob tua tus neeg uas tsis muaj txuj li, uas yog ib tug neeg dawb huv, Thiab txawm tias tus tib neeg ntawd yuav yog neeg zoo li cas, siab phem lim hiam, siab dawb siab zoo los xij, tiam sis yog tus tib neeg ntawd yog ib tug neeg tsis muaj txuj mas koj tsis txhob siv peb zaj khawv koob no tawm tsam nrog tus tib neeg ntawd kiag os. Yog tias koj siv mas peb zaj khawv koob no yuav maj mam tsuag mus, tsis dhau peb hlis xwb koj yuav siv tsis tau peb zaj khawv koob no ntxiv lawm. Txoj kev cai kev cim thib ob mas yog koj tsis txhob tua tus poj niam uas muaj ib plab me nyuam, lossis yog muaj tus me nyuam tseem nyob rau hauv plab na. Yog tias koj tua tus poj niam uas muaj me nyuam nyob rau hauv plab, mas yuav txhaum loj heev rau lub ntuj. Koj peb zaj khawv koob no peb hnub xwb yuav maj mam tsuag thiab ploj mus, ces koj yuav siv tsis tau ntxiv lawm. Ho yam thib peb kev cai kev cim tom ntej no mas kom koj nco ntsoov hais tias koj tsis txhob siv peb zaj khawv koob ntawm no txov thiab tua nrog tus neeg uas yug nyob rau zaj xyoo. Vim tus tib neeg yug nyob rau zaj xyoo mas lub hwj chim loj tshaj txhua yam tsiaj txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no, mas koj yuav txov thiab tua tsis tau tus neeg no. Vim lub chiv keeb puag tom hauv paus ntawm peb zaj khawv koob no, thaum ub peb tus yawg koob ntawd mas nws thov zaj lub hwj chim los mus kawm peb zaj khawv koob no. Yog li ntawd nws thiaj li tau cog lus rau zaj hais tias nws yuav tsis siv peb zaj khawv koob ntawm no los mus tawm tsam tus tib neeg yug nyob rau zaj xyoo, yam uas saib tsis taus huab tais zaj. Yog li ntawd thaum ub huab tais zaj thiab peb tus yawg koob tau cog lus li no cia tseg lawm. Yog tias peb tsev neeg ntawd tom qab no leej twg tseem siv peb zaj khawv koob no tawm tsam thiab tua tus neeg yug nyob rau zaj xyoo thiab, mas tsis dhau ib hnub ib hmo xwb, peb zaj khawv koob no yuav maj mam tsuag thiab ploj mus, yuav ua rau tus tib neeg ntawd siv tsis tau peb zaj khawv koob no lawm. Mas kom koj nco zoo zoo thiab caiv cim zoo zoo peb yam uas kuv hais los saum toj no, mas peb txoj khawv koob no thiaj li yuav nrog koj nyob mus tag ib txhis, thiaj li yuav tsis muaj hnub ploj, thiab koj siv thaum twg thiaj li yuav tau thaum ntawd na. Thaum yawg koob hais li no rau yawg Nkaj Toog tag, ces yawg koob kuj maj mam yaj thiab ploj mus, ces yawg koob cia li ploj mus tag sim neej, yuav tsis muaj hnub yawg Nkaj Toog yuav rov qab tau ntsib nws yawg koob dua ib zaug ntxiv lawm. Ces kaj ntug nyob rau tag kis ntawd yawg Nkaj Toog thiaj li ncaj nraim tuaj mus rau ib lub zos Hmoob nyob rau puag tom ub li ib nyuag ncua kev thaj tsam li ib tav su nyov. Thaum yawg Nkaj Toog tuaj mus txog rau puag tod, yawg Nkaj Toog thiaj li tau tuaj mus nug hais tias, yawg Xab puas nyob rau hauv nej zos no lawm? Cov Hmoob nyob rau hauv lub zos hauv thiaj li txawm hais rau yawg Nkaj Toog hais tias, Au, tus hluas, yawg Xab nyob rau pem peb hauv zos pem los mas. Yog tias koj xav ntsib nws no koj mus rau pem hauv zos pem. Yawg Xab lub tsev yog lub tsev vov nqeeb uas xov nruab tshiab tshiab pem ntag. Yawg Xab mas nws nyuam qhuav hloov tsev tag, koj mus ces tsuas muaj tib lub tsev ntawd thiaj li tshiab dua ntais cov xwb. Thaum no yawg Nkaj Toog thiaj li ncaj nraim mus txog ntua rau pem yawg Xab tsev. Yawg Nkaj Toog thiaj li mus khob kiag qhov rooj, yawg Xab qhib plho qhov rooj xwb, yawg Nkaj Toog twb nqus zog nws ib lub nrig khawv koob do dig ntaus tib teb ua nws yawg Xab ntxeev hlo rov qab rau hauv tsev. Thaum ntawd mas yawg Xab chim heev, yawg Xab thiaj li tib teg kom nyos tuaj rau sab nraum no thiab hais kiag rau yawg Nkaj Toog hais tias, Koj yog leej twg? Yog vim li cas hnub no koj lam tuaj tua kuv li ko? Thaum ntawd yawg Nkaj Toog thiaj li hais kiag rau yawg Xab hais tias, Kuv tsis tau tuaj tua koj, tiam sis hnub no kuv tuaj ntawm no mas kuv xav tuaj sim txuj nrog rau koj ntag. Thaum ntawd yawg Xab thiaj li hais rau yawg Nkaj Toog hais tias, Kuv tsis tau muaj caub muaj chim dab tsi nrog koj, kuv tsis paub koj, kuv yuav tsis sim txuj nrog rau koj. Thaum ntawd yawg Nkaj Toog thiaj li qhib plho nws lub txwm ya loo tib tug nyuj ciab tuaj mus tib teb yawg Xab hauv pliaj ua nws. Yawg Xab vau nrov toog ntawd hnub qub ya daj vog, qhov muag tsaus ntais, hauv pliaj ntshav txia txev ntws si liab vog los rau puag nram ntsej muag no lawm ntag. Thaum ntawd yawg Xab thiaj li so tsuag tsuag nws cov ntshav tag nrho. Yawg Xab thiaj li hais kiag rau yawg Nkaj Toog hais tias, Koj tus ntawm ko yog kuv tsis tau muaj caub nrog koj, koj xav sim txuj nrog kuv kawg nkaus li puas yog? Yog li ntawd kuv mam li ua kom koj paub kiag hais tias kuv tus yawg Xab no heev npaum li cas. Thaum ntawd yawg Nkaj Toog thiaj li hais kiag rau yawg Xab hais tias, Koj muaj txuj dab tsi yeej meem ua tuaj ntag, hnub no kuv tuaj ntawm no, kuv yuav tsum sim txuj kom tas nrog koj xwb xwb li. Thaum ntawd yawg Xab thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tso plhuav qhib kiag ya loo tib tug nyuj ciab thiab tuaj mus xa tib teb yawg Nkaj Toog hauv siab ua nws tos ntshuav ib qho ntshav txia txev. Qhov tseeb tiag lawm yawg Nkaj Toog txhob txwm cuab nws lub cev rau yawg Xab sim xwb, kom ib pliag yawg Nkaj Toog zoo sim nws zaj khawv koob ntaus nrig hloov caij nyoog. Lub sij hawm ntawd mas yawg Nkaj Toog sawv tib pob rau yawg Xab sim. Yawg Xab ntaus nws cov nrig tuaj mus mas heev li heev ua nws yawg Nkaj Toog mas pov pes rhees rau ub rau no ua nws lo av tag, qhov ncauj mas ntshav liab vog xwb. Yawg Xab thiaj li ya ntxiag dhia ob peb plhaw tom no txawb ntua ncaws tib teb yawg Nkaj Toog xwb qwb ua nws. Yawg Nkaj Toog vau nrov toog hauv av npauj npauj hauv. Yawg Nkaj Toog sawv tib tug phoj phoj tib tug qaij tsawv los txog ntua. Yawg Xab txawm sib ya loo tom no nqus zog nws lub nrig, sab tes laug ntsiab nthos yawg Nkaj Toog ntsej tsho, sab tes xis nqus zog ntaus tib teb rau yawg Nkaj Toog ntsej muag ua nws caj ntswg mas tawg tag nrho, ua nws yawg Nkaj Toog vau nrov toog ntawd. Yawg Xab dhia loo tom no rov qab mus xwb, yawg Nkaj Toog txheev loo nws yawg koob zaj khawv koob ntaus nrig hloov caij nyoog. Yawg Xab ya loo tod tuaj txog ntua li tsib dag, yawg Nkaj Toog sawv tsees nqus zog nws lub nrig khawv koob ntaus nrig hloov caij nyoog ntaus nrov fwj tom no tuaj mus. Xa tib teb nrov nthooj rau yawg Xab hauv siab ua nws yawg Xab pov rhees nrig nphau ntsos rau tod sawv tsees los. Saib zoj no ua cas yawg Nkaj Toog ib ce tej uas los los ntshav thiab to tag ntawd ua cas twb ploj tag li lawm. Thaum ntawd yawg Xab saib zoj ua cas yawg Xab tseem sawv rau puag nram qhov qub puas tas thaum yawg Xab thiab yawg Nkaj Toog nkawd yuav sib sim txuj xwb. Yawg Xab saib zoj ua cas txhua yam txawv tag li lawm. Yawg Nkaj Toog puas tas twb raug kuv muab ntaus sab kawg li lawm sav. Ua li cas nws rov qab khov kho zoo li qhov qub lawm thiab ua cas txawv ua luaj. Thaum ntawd yawg Xab thiaj li rov qab ya loo nrhia ob peb teg nram no tuaj mus tuam ncaws yawg Nkaj Toog no. Yawg Nkaj Toog thiaj li thaub ncho nqus zog nws sab ko taw ncaws tib teb yawg Xab pob ntseg ua nws yawg Xab pov rhees nrig nphau ntsos rau tod. Pob ntseg quaj nrov zib tam sim ntawd ntshav ntsej si lawm, ua nws yawg Xab npauj npauj rau tod xwb. Thaum ntawd yawg Xab thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tso plhuav ib tug nyuj ciab ya loo tuaj mus no. Yawg Nkaj Toog thiaj li nqus zog nws lub nrig khawv koob ntaus tib teb ua nws yawg Xab tus nyuj ciab tawg nrov nphaj txawm lug tam sim ntawd. Thaum ntawd yawg Xab thiaj li dhia loo tom no nqus zog nws lub nrig ya loo tuaj mus ntaus yawg Nkaj Toog ntsej muag no. Yawg Nkaj Toog thiaj li thaub ncho rho loo nws rab ntaj los mus txiav tib teb ua nws yawg Xab caj dab tes tu nrho, lub nrig poob nthav hauv av ntiv tes mas nti zom zaws, ua nws yawg Xab zaum ntua vau nrov toog ntawd quaj lam ntshav ntws si liab ploog xwb. Thaum ntawd neeg zej zog mas dhia zom zaws tuaj saib. Neeg zej zog mas sib tw taw loo phom tuaj mus rau yawg Nkaj Toog xwb. Tiam sis thaum ntawd yawg Nkaj Toog muab nws rab ntaj ntxig nkaus hauv hnab, thau loo tau ib lub pawg xov los txheev tsuag tsuag khawv koob pov rhees hauv av tawg nrov toog ua nws ncho pa lug. Pom loo tib tug dav dub ya quaj xiv nqiab nrov fwj rau pem hauv roob lawm xwb. Ua rau cov neeg zej zog ntawd yeej tsis paub hais tias tus tib neeg ntawd yog leej twg li. Thaum ntawd lawv mam li phoj phoj pab tau yawg Xab tsa tau sawv los. Lawv mam li nug yawg Xab tias tus tib neeg ntawd yog leej twg. Yawg Xab teb rau lawv sawv daws cov neeg zej zog tias kuv los yeej tsis paub li hais tias tus tib neeg ntawd tuaj qhov twg tuaj thiab yog leej twg li. Ua li cas hnub no nyob nyob nws lam tuaj thab sim txuj nrog rau kuv, tiam sis qhov uas txawv tshaj mas puas tas kuv nrog nws sib ntaus txog tog xwb. Ua li cas zoo nkaus li txhua txhua yam lub caij nyoog rov qab hloov tag mus yog puag tom nyuam qhuav pib lawm. Kuv rov qab ntaus li cov qub tuaj mus ua cas tus tib neeg ntawd thaiv thiab ntaus tau tag li lawm. Tsis tas li no los tus tib neeg ntawd yog leej twg tiag, ua cas yuav muaj txuj ua luaj, thiab tseem muab kuv sab tes no txiav tu lawm thiab. Kuv yuav tsum nrhiav kom tau tus tib neeg ntawd saib yog leej twg, yuav tsum mus pauj kom tau kua zaub ntsuab xwb xwb li ntag. Thaum ntawd ces yawg Xab sab tes mas ntshav si lawm, yawg Xab ntsej muag ces dawb paug lawm xwb, daj li cia, zoo li tus neeg uas tsis muaj ntshav li lawm. Vim thaum ntawd yawg Xab sab tes ntshav mas los loj heev. Tiam sis nyob rau hauv lawv lub zos hauv kuj muaj ib tug yawg Hmoob mas txawj txawj tshuaj ntsuab cheem ntshav. Nws thiaj li nqa loo nws cov tshuaj ntsuab cheem ntshav tuaj mus qhwv kiag rau tib pliag xwb, ua nws ntshav tu nrho. Yawg Xab lub caj dab tes ntawd dawb paug tuaj mus, zoo nkaus li ntshav cia li tsis los li lawm. Yawg Xab mas twb yuav luag tuag rau thaum lub sij hawm ntawd. Thaum lub sij hawm yawg Nkaj Toog txia loo ua tus dav dub ya loo rov qab los mus txog ntua rau puag tom zos no, yawg Nkaj Toog paub tias nws cov txuj heev npaum li cas lawm. Yawg Nkaj Toog yeej tsis ntshai txog tus tuam leej kuab ntawd ib nyuag qho li lawm. Yog li ntawd yawg Nkaj Toog thiaj li tau npaj nws tus kheej peb hnub tom ntej ntxiv, yuav muab kev tuaj mus ntsib mus tua kom tau tus tuam leej kuab ntawd xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Lub sij hawm caij nyoog twb dhau los mus tau ob hnub, tshuav ib hnub ntxiv xwb ces twb txwm peb hnub uas yawg Nkaj Toog yuav sawv kev tuaj mus tua tuam leej kuab lawm. Tiam sis lub sij hawm caij nyoog nyob rau hmo thib ob ntawd thaum tsaus ntuj, yawg Nkaj Toog thiaj li txhob txwm los mus zaum txheev nws cov khawv koob qis qhov muag, xav nyob rau sab ntsuj plig ntawd seb txuas lus puas tau nrog nws tus tij laug Tswv Kav uas nyob rau hauv dab teb no. Tiam sis yawg Nkaj Toog sim npaum li cas txog ntua yav ib tag hmo ntawd los yawg Nkaj Toog yeej sim tsis tau nws zaj khawv koob txuas lus nyob rau hauv sab dab teb hauv li. Thaum ntawd ua ua yawg Nkaj Toog kuj ua tsis tau li cas, vim nws cov khawv koob tseem tsis tau heev txog rau qhov uas txuas lus tau nrog tus neeg nyob rau hauv dab teb, lossis yog cov neeg uas raug tuam leej kuab muab kaw nyob rau hauv. Yawg Nkaj Toog kuj cia li kav liam puas chawj lawm xwb. Tiam sis tib lub sij hawm caij nyoog hmo ntawd kiag xwb nyob rau hauv dab tuag teb, yawg Tswv Kav kuj tau los mus zaum txheev nws cov khawv koob nyob rau hauv sab ntsuj plig. Ua cas muaj ib yam dab tsi hais tau rau hauv yawg Tswv Kav nruab siab tuaj hais tias, tsis ntev tom ntej no xwb, mas zoo tib yam nkaus li hais tias yawg Tswv Kav tej zaum yuav muaj peev xwm dim tau mus nyob rov qab rau puag saum yaj ceeb dua ntxiv. Thaum muaj ib yam dab tsi ua rau yawg Tswv Kav xav tau li no rau hauv nws nruab siab, mas ua rau yawg Tswv Kav mas zoo siab hlo. Lub ncauj tsis hais lub siab yeej xav zoj hais tias, tej zaum tau ib xyoos puag ncig los no lawm, yuav tsum yog kuv tus kwv uas yog yawg Nkaj Toog kawm tiav peb yawg koob cov txuj lawm xwb xwb li ntag. Yuav tsum yog hais tias kuv tus kwv Nkaj Toog yuav tuaj mus muab tus tuam leej kuab ntawd txov xwb xwb li, thiab tej zaum zaum no mas yuav tsum txov tau tus tuam leej kuab ntawd. Zoo yam nkaus li kuv cov khawv koob thiaj li tau qhia rau hauv kuv nruab siab tuaj hais tias, yuav muaj txoj kev npau suav thiab muaj txoj kev cia siab zuj zus, hais tias zoo nkaus li ib hnub twg yuav tsum tau rov qab mus rau saum yaj ceeb xwb xwb li. Thaum lub sij hawm yawg Tswv Kav hnov tau li ntawd, yawg Tswv Kav thiaj li tham rau yawg Lauj Kis hais tias, zoo yam nkaus li muaj ib yam dab tsi los hais rau kuv tus kheej thiab hais rau kuv lub siab hais tias, tej zaum tsis ntev tom ntej no mas yuav tsum tau rov qab tawm mus rau puag saum yaj ceeb xwb xwb li. Tiam sis thaum lub sij hawm yawg Tswv Kav piav li no qhia rau yawg Lauj Kis tag, yawg Lauj Kis lub ncauj tsis hais tiam sis nws lub nruab siab twb xav ib lub tswv yim phem cia hais tias, yog tias lub sij hawm caij nyoog hnub ntawd los txog, kuv yuav tsis cia kom koj tus yawg Tswv Kav ntawm ko tau tawm nrog kuv mus rau puag saum yaj ceeb kiag li. Tus tib neeg uas yuav tawm rov qab mus rau saum yaj ceeb mas yuav tsum yog kuv tus yawg Lauj Kis ntawm no tib leeg xwb. Koj tus yawg Tswv Kav ntawm ko yuav tsis muaj hnub kiag li ntag. Qhov tseeb tiag lawm, yawg Lauj Kis thiab yawg Tswv Kav nkawd lam ua kwv ua tij nyob rau hauv sab ntuj tuag teb xwb, tiam sis yawg Tswv Kav twb paub tsis txog yawg Lauj Kis lub siab tob hais tias, nws muaj ib nplooj siab txias ntshav, muaj ib nplooj siab lim hiam, twb xav ntsoov lub sij hawm caij nyoog ntawd yuav tos muab yawg Tswv Kav tshem thiab ntsaij pov tseg, yawg Lauj Kis mam li rov qab los mus rau saum yaj ceeb no. Yog li no yawg Lauj Kis yeej yuav tsis pub kom yawg Tswv Kav tau muaj txoj sia nrog nws ua ke los mus rau puag saum yaj ceeb no kiag li ntag. Thaum lub sij hawm yawg Lauj Kis los mus txog rau saum yaj ceeb no lawm, mam li muab yawg Nkaj Toog tus tij laug yawg Tswv Kav lub txim tuag pov rau hauv dab teb, hais tias yog cov tib neeg hauv tua, kom yawg Nkaj Toog cia li tuaj mus tua hauv dab teb kom ntsoog kom tag, thiab tuaj mus tua cov neeg nyob rau hauv sab dab teb hauv kom tuag kom tag. Thaum lub sij hawm ntawd yawg Lauj Kis mam li siv lub caij nyoog ntawd los mus kaw rooj ntug, tsis pub kom yawg Nkaj Toog tawm tau rov qab los mus rau saum neej no. Ces nyob rau saum neej no, tsuas muaj yawg Lauj Kis tib leeg thiaj li heev xwb. Thaum yawg Lauj Kis muaj lub tswv yim zoo li no mas yeej tsis muaj leej twg paub li. Ces lub sij hawm caij nyoog twb dhau los mus tau peb hnub txwm nkaus. Nyob rau tag kis ntawd sawv ntxov tsees, yawg Nkaj Toog thiaj li tau caij nws tus xob nees, thiab muab kev ceev nrooj sab maj teb tuaj mus rau sab nplog teb, yuav tuaj mus nrhiav tua kom tau tus tuam leej kuab ntawd pov tseg xwb xwb li ntag. Hais txog tuam leej kuab, thaum lub sij hawm caij nyoog yawg Nkaj Toog twb tawm sab maj teb tuaj mus tau muaj li plaub tsib hnub kev ntawd, tiam sis tuam leej kuab nws yeej tsis paub hais tias nws tus yeeb ncuab phem tab tom yuav tuaj mus nrhiav nws lawm. Ua cas nyob nyob muaj ib tag kis sawv ntxov tsees, ua cas txawm cia li muaj ob tug niam tub sib tuav tes, tus tub tuav tus niam tes tuaj txog rau nraum zoov, txawm hu hu tuam leej kuab tuav ntsees npe. Tuam leej kuab qhib plho qhov rooj mus saib no, ua cas yog ob tug niam tub khaub khaub hlab ntuag ntuag, mas ob tug ceb muag zees. Tus tub mas tuav rawv ib lub tais, ho ib txhais tes mas cab rawv leej niam nyob rau nram qab. Leej niam mas tib tug plaub hau ntev ntev, plaub hau ntxhov ntxhov, tib tug ceb ceb muag, khaub khaub hlab tas zog. Tiam sis tuam leej kuab uas twb zoo ntsia no ua cas tus leej niam ntawd ob lub qhov muag mas dawb paug lawm xwb. Muab hais los ces yeej yog dig muag lawm, yeej tsis pom kev li lawm ntag. Thaum ntawd tuam leej kuab thiaj li txawm hais kiag rau ob tug niam tub ntawd hais tias, Ub, tus niam ntxawm, neb tuaj mus dab tsi os? Ua li cas neb ho lam tuaj khob kuv qhov rooj thiab tuav nkaus kuv npe, es kuv twb tsis tau pom dua neb thiab tsis tau paub neb dua li, ua li cas neb ho paub tuaj nrhiav kuv? Yog neb muaj hauj lwm dab tsi, los yog neb muaj teeb meem dab tsi xav kom kuv pab neb? Thaum ntawd tus poj niam Hmoob dig muag ntawd thiaj li txawm hais rau tuam leej kuab hais tias, Tus me txiv hlob, wb tuaj ntawm no ces wb txhob txwm tuaj nrhiav koj ntag. Wb tuaj ntawm no mas twb yog wb tshaib plab heev. Wb hnov tias koj yog ib tug tswv zej tswv zos nyob rau ntawm no thiab no, koj yog ib tug neeg siab loj siab dav heev li no. Yog li ntawd wb xav los thov ob peb kis nyiaj siv, thiab wb xav los thov koj ib qho mov noj, ua li koj puas kam muab ib qho mov rau wb noj thiab puas kam muab ob peb kis nyiaj rau wb siv os? Thaum ntawd Tuam Leej Kuab saib saib tus poj niam Hmoob dig muag ntawd tag, saib saib los mus rau nws tus tub, kuj yog ib tug txom txom nyem, hnav ib lub hauv paus ris ntuag ntuag, hnav ib lub tsho mas ntuag ua yaj ua yees rau ub rau no xwb. Tuam Leej Kuab kuj hlub nkawd ob niam tub kawg nkaus li. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau ob tug niam tub ntawd hais tias, Tau kawg los mas, tsis ua li cas, los los lawm hauv tsev no, los mus zaum hauv no kuv mam li kom poj niam npaj mov rau neb noj, es ib pliag mam li muab ob peb kis nyiaj rau neb, tsis ua li cas, kav tsij los lawm hauv tsev no. Ces ob tug niam tub dig dig muag ntawd, Tuam Leej niam thiaj li txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tsis ua li cas tus txiv hlob, wb nyob rau nraum zoov no xwb, wb qias qias neeg tsw tsw phem li es wb nyob nraum zoov no xwb. Tuam Leej Kuab thiaj li ncaj nraim mus tuav nkaus tus me nyuam tub txom txom nyem ntawd thiab tuav nkaus nws leej niam dig dig muag ntawd tes, thiaj li hais rau nkawd tias, Tsis ua li cas li, peb tej vaj tej tsev no los kuj phem phem puas puas xwb, tsw tsw ntxhiab tsw tsw phem tib yam nkaus thiab es kuv tsis xav li cas, neb cia li los lawm hauv tsev no. Thaum ntawd Tuam Leej Kuab thiaj li muab nkawd cab nkag kiag mus rau hauv tsev lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li hais nws tus poj niam nrhiav tsuag tsuag ib qho mov tua kiag ib tug qaib vos, do kiag hwj txob tsw qab ntxiag, coj los rau kiag ib pluag mov rau ob niam tub ntawd noj tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj li mus tshawb kiag tau peb kis nyiaj los rau ob niam tub ntawd. Thaum ob tug niam tub ntawd tawm plaws mus txog rau nraum zoov, nkawd twb rhais kiag ob peb ruam mus rau tom ntej lawm. Tus leej niam dig dig muag ntawd thiaj li tig loo los hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tus me txiv hlob, koj yog ib tug neeg siab loj siab dav siab zoo, npaum nkaus li lub teb lub chaw cav tiag. Qhov wb tuaj hnub no mas wb tsis xav tuaj thov nyiaj, wb tsis xav tuaj thov koj mov noj. Tiam sis qhov wb ob niam tub maub tuaj hnub no mas kuv muaj ob peb lub ntsiab lus xav hais rau koj mloog, ua li koj puas xav mloog? Tuam Leej Kuab xav xav ib pliag, Tuam Leej Kuab thiaj li txawm teb rau tus poj niam Hmoob dig muag ntawd hais tias, Tus me niam ntxawm, yog tias koj muaj lus dab tsi xav tham rau kuv mloog no, koj kav tsij tham tau los kuv yeej zoo siab mloog hais tias koj yuav tham dab tsi tuaj. Thaum ntawd tus poj niam Hmoob dig muag ntawd thiaj li ncaj nraim rov qab los mus maub maub txog ntua ntawm Tuam Leej Kuab ib sab ntawd, thiaj li txawm hais rau Tuam Leej Kuab tias, Tus txiv hlob, yog tias koj tsis xav li cas no, thov muab koj txhais tes rau kuv saib, kuv pab saib koj hmoov seb. Tuam Leej Kuab ntsia ntsia nws tus poj niam tag, Tuam Leej Kuab thiaj li cev loo nws txhais tes mus rau tus pog Hmoob dig muag ntawd tuav nkaus. Tus niam tais poj Hmoob dig muag ntawd xuas xuas Tuam Leej Kuab ob lub xib teg tag, tus niam tais poj Hmoob dig muag ntawd thiaj li tig loo mus ntsia rau pem saum lub hnub tag ib pliag zoj. Tus niam tais poj Hmoob ntawd thiaj li tig loo rov qab los hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tus txiv hlob Tuam Leej Kuab, ua li tam sim no ib cheeb tsam ntawm koj tog vaj tog tsev no puas muaj neeg? Tuam Leej Kuab ntsia ntsia tag tsis muaj leej twg li, Tuam Leej Kuab thiaj li teb rau tus poj Hmoob dig muag ntawd hais tias, Tus me niam ntxawm, tam sim no tsuas muaj kuv thiab kuv tus poj niam wb xwb nrog rau ib co xeeb ntxwv nyob rau hauv tsev xwb, ho ib cheeb tsam ntawm no tsis muaj leej twg li, thiab tsuas muaj neb ob niam tub nyob rau ntawm ko xwb. Muaj dab tsi neb hais tau los mas. Tus poj niam Hmoob dig muag ntawd thiaj li txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ub, txiv hlob Tuam Leej Kuab, hais li no rau koj na, tsis ntev tom ntej no, ntev mas ib hlis, luv mas 15 hnub xwb, mas yuav muaj ib qhov xwm txheej loj heev tuaj txog rau koj na. Mas qhov xwm txheej no yam nkaus li lub nra uas yuav hnyav heev rau koj li. Tsis paub hais tias xyov koj puas yuav ev tau lub nra no los xyov koj yuav ev tsis tau li. Mas qhov no yog ib qho uas ua rau kuv ntxhov siab heev. Kuv thiaj li kom kuv tus me nyuam wb nug kev, es xuas maub kev dub tuaj, wb thiaj li phoj phoj phom phoom tuaj txog rau ntawm nej zos no. Yam uas kuv xav qhia rau koj, ces xws li tom ntej no, tsis ntev tom ntej no mas yuav muaj ib tug neeg tuaj kev deb heev li, yuav tuaj ntsib koj kom tau xwb xwb li ntag. Mas tus tib neeg no muaj kev chim siab, muaj kev cib nyeej nrog koj los ntev tau ib lub xyoos no lawm. Mas wb tsuas hais tau li no rau koj xwb. Txij no tod koj yuav ntsib ib tug neeg twg mas koj yuav tsum ua twb zoo saib, ua twb zoo xyuam xim, vim rau qhov tsis paub hais tias lub sij hawm twg, lub caij nyoog twg yuav yog lub caij uas koj ntsib tus tib neeg ntawd. Mas koj ua twb zoo xav thiab seb ib lub xyoos dhau los, koj puas tau muaj ib tug neeg twg koj muaj kev cib nyeej, muaj kev chim siab nrog rau tus tib neeg ntawd, lossis yog koj puas tau ua kev chim siab dab tsi nrog rau ib tug tib neeg twg dua los li. Es wb tsuas tham tau li no rau koj xwb. Ces ob niam tub ntawd txawm sib tuav tes sib cab sib cab mus rau pem tom plawv zos. Thaum ntawd kuj ua rau Tuam Leej Kuab xav ntev xav luv xav tsis tag. Tau Tuam Leej Kuab mam li nco tau tig ntsia xwb, xyov ob tug niam tub ntawd twb ploj thiab mus rau qhov twg, xam qhov twg nrhiav qhov twg los tsis pom li lawm. Mas kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus li. Kuj ua rau Tuam Leej Kuab twv tsis tau hais tias ob tug niam tub ntawd yog leej twg tiag. thiab yog vim li cas yuav mus paub tag npaum li ntawd. Thiab kuj tseem ua rau Tuam Leej Kuab xav tsis tawm hais tias tus tib neeg uas ob tug niam tub ntawd hais txog yog leej twg, vim Tuam Leej Kuab cov yeeb ncuab mas coob thiab ntau heev li. Yog li ntawd hnub ntawd thiaj li ua rau Tuam Leej Kuab maj mam ua twb zoo xav txog nws cov yeeb ncuab ib tug dhau ib tug zuj zus. Txog thaum kawg Tuam Leej Kuab thiaj li mam xav tau peb tug neeg uas Tuam Leej Kuab muab xa coj mus kaw rau hauv dab teb lawm. Thaum lub sij hawm caij nyoog Tuam Leej Kuab xav tau peb tug neeg no, Tuam Leej Kuab thiaj li mam maj mam xav hais tias ua li ntawd peb tug neeg ntawd tshuav leej twg cov tib neeg cov txheeb cov ze tseem nyob rau saum neej no. Txog thaum kawg Tuam Leej Kuab thiaj li xav tau hais tias ib xyoos dhau los Tuam Leej Kuab tau tawm tsam nrog ob tug kwv tij tuaj sab Maj teb tuaj. Tus tij laug ces twb raug Tuam Leej Kuab muab ntes coj mus kaw rau hauv dab teb lawm, tab sis tshuav tus kwv cia li khiav dim thiab cia li ploj ntsiag to tau ib xyoos no lawm. Tus tib neeg ntawd ces txawm yog yawg Nkawj Toog ntag. Thaum lub sij hawm Tuam Leej Kuab xav tau li no, ces kuj nyob los mus tau muaj peb plaub hnub tom qab no, ua cas muaj ib hmo, hmo ntawd yog ib hmo uas no no huab cua mas txias zias. Nyob rau hauv Tuam Leej Kuab lawv lub zos Phav Kheb hauv mas qaim hli nrig, tiam sis mas huab mas ntsauv tsawv dawb paug pos huab nti thoob plaws qab zej hauv zos, ti nkaus ntawm tej qab vaj tsib taug. Nyob rau hmo ntawd Tuam Leej Kuab nyuam qhuav qhauv cev pw looj hlias tib pliag zoj xwb, Tuam Leej Kuab txawm ua npau suav hais tias nws nyob rau hauv ib koog hav zoov tsaus tsaus. Cov hav zoov hav ntoo mas tib co hav ntoo loj loj siab siab lam cum nrig rau puag saum ub lawm. Nyob rau koog hav zoov ntawd mas tsaus heev, tiam sis mas kuj muaj cov duab qaim hli nra puag saum lub hli los mus rau hauv koog hav zoov hauv, mas kuj pom cov sab duab qaim hli mas ntsa dawb paug dawb paug los mus rau qee qhov nyob rau hauv koog hav zoov hauv. Ua cas Tuam Leej Kuab txawm ntsia mus rau puag tom ib koog zoov uas tsaus tsawv, tiam sis mas muaj ib txoj sab duab qaim hli nra puag saum cov nplooj xyoob nplooj ntoo puag saud los mus. Pom tus tib neeg ntawd mas tib tug loj loj siab siab dub nciab ntxoov nyos, zoo nkaus li khoov pob tsawv, thiab zoo nkaus li muaj ib tug kwv tw mas sua yiv rau ntawm ib sab nplawm ntxuj ntxiag rau ub rau no. Tuam Leej Kuab saib saib deb tsawv zeem tsis tau tus tib neeg ntawd yog leej twg. Tuam Leej Kuab thiaj li txawm hu kiag hais tias, Tus kwv tij, koj yog leej twg? Ua li cas koj ho tuaj nyob rau ntawm ko? Thaum Tuam Leej Kuab hais li ntawd tag nrho xwb, tus tib neeg loj loj dub nciab ntxoov nyos khoov pob tsawv tod thiaj li txawm rua kiag nws lub qhov muag, tib lub qhov muag mas ciaj liab ploog ntsais tsia tuaj rau puag tom Tuam Leej Kuab tom no, mas ua rau Tuam Leej Kuab ceeb tag. Txawm hnov tus tib neeg tod nyooj ib suab mas nyooj lawm, mas ncho pa lug xwb. Thaum ntawd tus tib neeg ntawd thiaj li txawm teb ntua rau Tuam Leej Kuab hais tias, Koj nco tsis tau kuv lawm los Tuam Leej Kuab? Kuv ces txawm yog koj tus yeeb ncuab uas ploj ntsiag to tau ib xyoos no ntag. Hnub no kuv tuaj ntawm no, kuv yuav muab koj xa mus cuag poj cuag yawm kom tau xwb xwb li. Thaum tus tib neeg ntawd hais li no tag nrho xwb, Tuam Leej Kuab rho loo nws rab ntaj tom no tos, ua cas tus tib neeg dub nciab ntxoov nyos tib tug loj loj khoov pob nris, tib lub qhov muag liab ploog tod, txawm siv nyooj lawm ya nrov fwj ua nws nrog tus duab qaim hli mas tsaus nti tod tuaj mus, yuav luag txog ntawm Tuam Leej Kuab xwb. Ua cas Tuam Leej Kuab txawm cia li tsim dheev los mus, ib ce mas tawm fws lug xwb. Tab sis hnov mas no no ib ce mas txias zias, tab sis ua cas ho tawm ib ce fws txias zias thiab. Thaum no mas kuj ua rau Tuam Leej Kuab ib ce mas sawv pob qav kaws zom zaws. Thaum ntawd Tuam Leej Kuab thiaj li sawv tsees los mus zaum, xav npaum li cas los tsis tsaug zog. Tuam Leej Kuab thiaj li los mus rauv taws thiab ntes taws zaum ntawm ntug cub xav ib hmos, txog ntua yav ib tag hmo. Thaum ntawd thiaj li ua rau Tuam Leej Kuab paub tau hais tias yuav tsum yog tus yawg Nkawj Toog ntawd xwb xwb li ntag. Thiab tej zaum zaum no mas tus tib neeg ntawd tuaj, nws yuav muaj ib yam txuj dab tsi zoo tuaj lawm, thiaj li ua rau Tuam Leej Kuab cov dab khawv koob los mus ua rau Tuam Leej Kuab npau suav txog tus tib neeg ntawd mas txaus ntshai npaum li ntawd. Lub sij hawm caij nyoog thaum Tuam Leej Kuab npau suav pom tus tib neeg txawv txawv ntawd tag nyob rau hauv sab npau suav, yawg Xam Puj Txwm nws tus kheej los kuj npau suav tib yam nkaus li Tuam Leej Kuab tsis txawv li thiab ntag. Tuam Leej Kuab tus npau suav yog kiag li cas, yawg Xam Puj Txwm tus npau suav yeej yog kiag li ntawd thiab. Tiam sis ua ntej thaum yawg Xam Puj Txwm yuav tsim hauv nws tus npau suav rov qab los, yawg Xam Puj Txwm kuj tau npau suav tias tau nrog tus tib neeg ntawd sib kom txuj ob peb teg. Tus tib neeg ntawd thiaj li xuas nws lub nrig thiab cov rau tes hlau mas ntse heev, khawb tib teg yawg Xam Puj Txwm hauv siab ua nws ntuag tag nrho, ntshav mas txiav txev liab vog. Yawg Xam Puj Txwm mam li tsim dheev los lawm. Thaum yawg Xam Puj Txwm tsim dheev los, ua cas ntaus ib tug kub hnyiab npau suav txawv tag npaum li no. Kuv twb tsis tau muaj ib tug yeeb ncuab zoo li ntawd los dua li. Ua li ntawd tus tib neeg kuv npau suav pom ntawd yog leej twg tiag? Thaum lub sij hawm caij nyoog Tuam Leej Kuab thiab yawg Xam Puj Txwm nkawd ob leeg ib leeg nyob ib rooj teb tiam sis tib tug npau suav zoo tib yam nkaus. Thaum lub sij hawm zoo li no lawm, hais txog ntawm Tuam Leej Kuab ces nws yeej twv tau thiab paub tsis tsawv hais tias tus tib neeg nyob rau hauv zaj npau suav hauv yog leej twg lawm. Tiam sis hais txog ntawm yawg Xam Puj Txwm ces tseem twv thiab tuav tsis tau hais tias tus tib neeg nyob rau hauv zaj npau suav hauv yog leej twg kiag li. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog thaum yawg Xam Puj Txwm npau suav li no tag tau muaj li ob hnub tom qab, yawg Xam Puj Txwm thiaj li txawm hais kiag rau yawg Kiab Tsab thiab hais kiag rau Tsib Yeej nkawd hais tias, nej ob tug hluas nyob hauv tsev zov vaj zov tsev kom zoo. Tau ob peb hmos los no ua cas kuv ntaus ib tug kub hnyiab tsis tshua zoo tsis tshua kaj siab pes tsawg. Tej zaum kuv yuav taug kev cuav zos tuaj mus ua si rau puag tim phooj ywg Tuam Leej Kuab lawv zos lawm. Nej nyob tej zaum kuv yuav mus li plaub tsib hnub kuv mam li rov qab los na. Tiag tiag ua ntej ntawd mas yawg Kiab Tsab tuaj mus txog rau puag tim yawg Xam Puj Txwm, txawm tuaj mus piav txhua txhua yam rau yawg Xam Puj Txwm mloog tag. Ces yawg Kiab Tsab txawm cia li txiav txim siab nrog yawg Xam Puj Txwm thiab nrog Tsib Yeej nkawd nyob rau puag tid lawm. Yog li ntawd hnub ntawd yawg Xam Puj Txwm thiaj li tau npaj nws tus kheej thiab caij nws tus xob nees, muab kev ceev nrooj thiab maj nroos tuaj mus rau puag tim sab Phav Kheb tuaj mus ntsib mus cuag mus tsham Tuam Leej Kuab nyob rau puag tid lawm. Yog li no ib tsoom phooj ywg tsoom mloog tsoom saib sawv daws nrog rau tsoom niam cov txiv txhua txhua leej txhua tus tag nrho nej sawv daws tib si, zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws raws raws kuv Tuam Leej Kuab ntu 422 los txog lub caij nyoog no. Nyob li ntu 422 ntawm no ces kuv dab neeg Hmoob muab coj los mus cheem cia li no xwb. Es peb sawv daws mam li ua lub siab ntev tos mloog Tuam Leej Kuab ntu tshiab tom ntej no, vim hais tias cov ntsiab lus kuv dab neeg Hmoob twb muab npaj tau tiav los lawm. Ntu tom ntej no mas kuv ntseeg hais tias yog ib ntu uas nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws nej cia siab thiab nej maj ntsoos yuav tos mloog xwb. Yog li ntawd peb sawv daws mam li sib ntsib dua. Nyob zoo nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws.